गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। जैसे कि आप सबको पता है कि चारों तरफ लॉकडाउन का माहौल छाया हुआ है और इसी की वजह से हम भी सब कोई घर पे ही रह रहे हैं, जिसकी वजह से आज का मेरा ये वीडियो भी थोड़ा डिले हो गया है। बट कोई बात नहीं है, हम लोग फिर से इसे शुरू करेंगे। एंड एज प्रोमिस्ड अर्लियर हम सब दोबारा फिर से एक साथ पढ़ पाएंगे इन दिस ऑनलाइन क्लासेस। सो वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। एंड आज मेरा टॉपिक है क्लास नाइन्थ का टिश्यू टॉपिक। मैंने प्लांट टिश्यूज़ के लिए ऑलरेडी 2 वीडियोस अपलोड किए थे एंड मैंने उसमें भी कहा था कि वी विल प्रोसीड विद द थर्ड टाइप ऑफ टिश्यू एंड विच इज़ द प्रोटेक्टिव टिश्यू। तो आज हम उसके बारे में पहले डिस्कस करेंगे एंड देन वी विल मूव टू द मेन टॉपिक दैट इज एपिडर्मिस के बारे में हम पहले पढ़ेंगे, देन वी विल मूव टू अवर मेन टॉपिक दैट इज द एनिमल टिश्यूज। ओके, सो फर्स्ट ऑफ ऑल लेट अस नो द प्रोटेक्टिव टिश्यू एपिडर्मिस। सो एपिडर्मिस is generally the outer covering of the body organs, okay, and it is usually in layers. The cells are arranged in layers, one to many layers could be there, somewhat like this, okay. इस तरीके का अरेंजमेंट रहता है एपिडर्मिस का। एपी का मतलब होता है अबव या ऊपर, एंड डर्मिस का मतलब होता है स्किन। ओके, सो एपिडर्मिस मीन्स इट इज अबव ऑल द लेयर्स। जो सबसे ऊपर का लेयर होता है उसे हम लोग एपिडर्मिस कहते हैं। इट इज फाउंड इन द रूट्स, फ्रूट्स एंड इवन इन द स्टेम, लीव्स एंड ऑल्सो द सीड्स ऑल्सो। एपिडर्मिस हर जगह पे पाया जाता है। ओके, व्हेन इन केस ऑफ द रूट्स द आउटर एपिडर्मिस इज कॉल्ड एज द एपिब्लेमा। Okay, in case of the roots it is termed as epiblema. And let us know the structure of the epidermis. Normally the epidermis is usually single layered, okay, single layered cells tissue it is forming, and but sometimes it could be multi layered as shown in this figure. The cells are usually living, the cells here will be generally living, which means they will be having the protoplast. Okay, protoplast or the protoplasm, let me tell you, this is the living component of a cell. Okay, living components of a cell is known as the protoplasm. तो जिसमें होता है वो, those cells could be considered as living. Okay, there will be a large central vacuole. सेंटर में इसका एक बहुत बड़ा सा वैक्यूल रहेगा। ओके, एंड द सेल्स कुड बी ऑफ डिफरेंट शेप्स एंड साइजेस। ये जो सेल्स रहेंगे अलग अलग शेप्स और साइजेस में अवेलेबल हो सकते हैं। सम कुड बी रेक्टेंगुलर, बैरल शेप का हो सकता है, डिस्क शेप का हो सकता है। ओके, अलग अलग शेप्स एंड फाइबर लाइक हो सकते हैं, अलग अलग शेप्स एंड साइजेस में ये अवेलेबल हो सकते हैं। द सेल्स विल बी अनइवनली थिक्ड या थिकन्ड, अनइवनली थिक रहेंगे। ओके, कहीं कहीं पे सेल वॉल पतला रह सकता है, कहीं कहीं पे सेल वॉल मोटा भी रह सकता है। दैट इज ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ a chemical substance called cutin, CUTIN, क्यूटिन। क्यूटिन की प्रेजेंस की वजह से यहाँ पे सेल वॉल कहीं कहीं पे थिक या कहीं कहीं पे ज़्यादा मोटा भी रह सकता है, थिन भी रह सकता है, सॉरी। सो द आउटर वॉल्स एंड द साइड वॉल्स ऑफ द सेल्स विल बी हैविंग द डिपॉजिट्स ऑफ क्यूटिन। टुगेदर विद दैट it will also be having deposits of suberin. Okay, कहीं कहीं पे suberin भी रहता है। Okay, so this makes the cells waterproof. थिक बनाने के साथ साथ ये सेल्स को वाटरप्रूफ भी बनाएगा। Okay, the presence of suberin will make the cells of the epidermis waterproof. Okay, now the cells are forming a continuous layer without any gap, okay, between them. These cells you can see they are having no gaps between them, so the epidermis always forms a continuous layer without having any gap in between. Okay, now let us move to the functions of epidermis. So epidermis, as it is the outer layering, so it is the main function of the epidermis to protect. Okay, it gives protection, it is giving protection to the internal parts of the cells, internal parts of the plant body,
देन प्लांट ऑर्गन्स, अलग अलग जो ऑर्गन्स होते हैं उनको प्रोटेक्ट करेगा. इट विल बी प्रोटेक्टिंग इन फ्रॉम इंजरी, फ्रॉम मैकेनिकल स्ट्रेस, फ्रॉम पैरासाइट्स और फ्रॉम माइक्रो ऑर्गेनिजम्स. ओके, ये सारे लोग प्लांट सेल्स को अटैक कर सकते हैं. तो इन सब से प्रोटेक्ट करने के लिए देयर इज द एपिडर्मिस. ओके, इट ऑल्सो प्रोटेक्ट्स द प्लांट फ्रॉम एक्सेसिव लॉस ऑफ वाटर. ओके, एक्सेसिव लॉस ऑफ वाटर जो इंटरनल स्ट्रक्चर से हो सकता है उससे भी एपिडर्मिस प्रोटेक्ट करके रख सकता है प्लांट्स को. एंड इट ऑल्सो स्टोर्स वाटर. सेकेंड फंक्शन इज स्टोरेज. It will be storing water. Mucilage. Mucilage is a polysaccharide. It could be stored in the epidermis. Okay, and also it functions sometimes. Secretory functions are there. वो secrete करता है चीजें जैसे कि polysaccharides. Okay. ऑल्सो इट कैन डू फोटोसिंथेसिस. कभी कभी वो फोटोसिंथेसिस भी कर सकते हैं. दैट इज इट विल बी मेकिंग फूड. जहां पर अगर क्लोरोफिल प्रेजेंट रहेगा एपिडर्मल सेल्स में, देन दे विल बी एबल टू डू द फोटोसिंथेसिस प्रोसेस एज वेल. ओके, द मेन फंक्शन इज द प्रोटेक्शन. ओके, एंड एपिडर्मिस के कभी कभी मॉडिफिकेशंस भी हो सकते हैं, जैसे कि रूट्स में रूट हेयर्स बनते हैं. Such kind of modifications are also made for protection only. Such structures like the root hairs in the roots are made for protection only. Now, another particular tissue we are going to study about is the bark of the tree or the cork. हम सब ने ये terms सुने ही होंगे, bark या फिर की cork. पहले से सुने होंगे ये terms, so let us know about them in details. They are here. The cells are dead. Okay, cork or bark is a dead tissue without any intercellular spaces. इनके बीच में भी कोई intercellular spaces नहीं होते हैं. And they have deposits of suberin in a high amount. Suberin deposits इसमें बहुत ज़्यादा पाया जाता है, which helps in preventing the water loss. Once again, okay, the suberin will prevent water loss. The cork or bark of the tree is usually dark brown in color. जो एपिडर्मिस रहता है, ओके, प्लांट सेल्स का जो एपिडर्मिस रहता है, मे इट बी प्रेजेंट इन द स्टेम और रूट्स. सो क्या होता है, वो जब मैच्योर हो जाता है, दैट बिकम्स परमानेंट काइंड ऑफ टिश्यू एपिडर्मिस, एंड दोज मैच्योर एपिडर्मिस कवर्स द आउटर लेयर्स ऑफ द प्लांट्स, एंड दैट ओनली बिकम्स द बार्क और द कॉर्क. ओके, एंड ड्यू टू इंटरनल प्रेशर इट विल डेवलप द क्रैक्स. बार्क के बीच में यू कुड हैव ऑब्जर्व्ड एनी काइंड ऑफ ट्री, बार्क में क्रैक्स रहते हैं. ओके, so that is where epidermis is drying up and the cork is formed or the bark is formed due to drying and drying of the epidermis. So that's why it is called that it is formed from secondary tissues or from secondary meristematic tissues. Okay, cork is formed from secondary meristem. जो मैच्योर हो जाते हैं वो लोग ही बन पाते हैं cork tissues या cork cells बनाते हैं. Okay, so it is replacing the epidermis in the old trees. जैसे old trees का epidermis को replace करके वहाँ पे bark और cork का formation होता है. Location of the cork, it will be present in the stem and roots in the older trees. Okay, outer parts जो होते हैं stem और root होते हैं जो, वहाँ पे compressed and dead tissues रहते हैं, and those are only forming the corks. Okay, and the functions of cork or the uses mainly, the cork is used in many ways for commercial purpose. Okay, main thing, it protects the underlying tissues in the plants. It will be protecting the underlying tissues and cells in the plants. Secondly, it will prevent the water loss from the tissues. Water loss को prevent करेगा. And जैसे मैंने बोला commercial use में क्या होता है, उससे बहुत सारे स्पोर्ट्स के गुड्स बनते हैं. Sport goods are made up of cork sometimes. Then it can act as shock absorber. Okay, it acts as shock absorber. Then bottle corks.
बॉटल्स को पैकिंग करने के लिए, एयर टाइट करने के लिए sometimes bottle corks are used. Okay, so bottle corks are used and those are made up of corks only. Because इसको इस तरीके से क्यों इस्तेमाल किया जाता है? Because in usually in labs we can see, chemistry labs में भी हम लोग देखते हैं कि डार्क बॉटल्स में सारी चीज़ें रखी जाती है, केमिकल्स लोगों को रखा जाता है एंड उसमें कॉर्क से कवरिंग किया जाता है. इट इज़ बिकॉज दैट द कॉर्क इज वेरी मच लेस रिएक्टिव. वो ज़्यादातर लिक्विड्स के साथ रिएक्ट नहीं कर पाता है. दैट्स वाई हम लोग उसको उससे एयर टाइट कर सकते हैं या कवर कर सकते हैं. So this is all about the protective tissue and the bark or the cork. So moving forward to our main topic, that is animal tissues. Let us start it. So before that, let us again discuss some important points regarding the plant tissues and how they are different from the animal tissues. Okay, because the plants are at a different kind of functions. They have different kinds of functions and their locality is different. The plant tissues usually need to be simple and supportive, and they are usually dead. Their structural organization is very simple, and they are adapted for a sedentary habitat. Sedentary habitat means they live at a particular place. They do not move. They do not require to move. So that's why their tissue requirements are of different types. Okay, but the animal tissues, they are usually living. They are having complex structures and they require maintenance and energy. Okay, because we are very complex organisms, animals, so we require complex types of tissues which require much more maintenance, energy. Okay, and complex organization is there. We are all adapted to moving habitats. Okay, we need to move. हम लोग मोटाइल है, we need to move continuously, and that is why our tissues are very very flexible and they are meant for our motile existence. Okay, so animal tissues are quite different from the plant tissues, and mainly when we consider the animal tissues, there are four types of animal tissues. Okay, animal tissues are categorized into four main groups. First of all, it is the epithelial tissue. Second, connective tissue. Third one is muscular tissue. And the fourth one is nervous tissue. Okay, these are the four kinds of animal tissues which are found in the animal bodies. सो बेसिकली हमने प्लांट्स का भी ऑर्गेनाइजेशन देखा था. प्लांट सेल से प्लांट टिश्यूज बनते हैं, देन फ्रॉम टिश्यूज इट इज फॉर्मिंग द ऑर्गन्स एंड बट देयर आर नो ऑर्गन सिस्टम लेवल. सो ऑर्गन के बाद सीधा प्लांट का बॉडी बनता है. बट हियर दैट एडिशनल थिंग इज देयर, ऑर्गन सिस्टम इज हियर इन द ऑर्गेनाइजेशन ऑफ एनिमल टिश्यूज. फर्स्ट ऑफ ऑल एनिमल सेल्स आर फॉर्म्ड, then tissues are organized to form the organs, then organs group together to form the organ system, and then the whole animal body is made up. Okay, so moving on to the details of the first kind of tissue in animals, that is the epithelial tissue. Okay, epithelial tissue, again it is the outermost layer. Together with that, it could also be the innermost layer. Okay, the tissues which forms the innermost and the outermost layers of animal parts or the body surface, those are known as the epithelial tissues. Okay, and the cells of epithelial tissues could have different kinds of structures and shapes, and accordingly epithelial is divided into different types also. But before that, let us know the general structure of epithelial tissue and the general plan of epithelial tissue together with the functions. Okay, then we will move to the different types. So under the general structure, we will be able to see some kind of cells will be there, may be single nucleated, may be multinucleated. They will be always arranged in layers. Okay, and besides that, there will be another layer of a basement. Okay, a different kind of layer will be there just beneath the epidermis, which is called as the basement membrane. Okay, this basement membrane separates the epithelium
फ्रॉम द अंडरलाइंग टिश्यूज, अलग टाइप के जो अंडरलाइंग टिश्यूज होते हैं उनसे एपिडर्मिस को सेपरेट करके रखता है दिस बेसमेंट लेयर. ओके, एंड टुगेदर विथ दैट between the cell layer and the basement membrane there is the cementing material. Okay, so it is just like how we arrange the bricks when we are forming a wall. जब एक दीवार बनाते हैं तो ईंटों को रख के बीच बीच में सीमेंटिंग किया जाता है. Similar arrangement is also seen here in the epidermal tissues. Okay, epithelial cells का एक सिंगल लेयर रहेगा, उसके बीच में सीमेंटिंग मटेरियल रहेगा और नीचे एक बेसमेंट मेम्ब्रेन रहेगा विच सेपरेट्स द टिश्यू फ्रॉम other underlying tissues. Okay, and as I already told you, due to the different shapes of epidermis it could be of different types, and they will be formed of epithelial cells arranged in one or many layers. And the nucleus is as I told, it could be appear in single एक cell में एक ही nucleus हो सकता है, कभी कभी multinucleate भी हो सकता है. They also appear to be in a line when the cells are arranged in a line. So the nucleus also appears to be in a line. And as you can see, one more thing to be noticed, there is no intercellular space among the cells. Okay, they are closely packed. They are very very closely packed so that there will be no intercellular space among the cells. And based on the number of layers arrangement of the cells, अगर एक ही layer है then it is known as simple epithelium. If only one layer is present then it is known as simple epithelium, and if more than one layers are present then it is called as compound epithelium. Okay, it could be called as compound epithelium. Compound के लिए और भी अलग अलग terms use किए जा सकते हैं, like the stratified epithelium. Stratified comes from the word strata. Strata means layers. ओके, उसके अलावा उसको हम लोग मल्टी लैमिनर भी बोल सकते हैं, मल्टी लैमिनर एपिथेलियम इफ इट इज हैविंग मोर देन वन लेयर्स इन इट. ओके, कमिंग टू द जनरल फंक्शंस ऑफ epithelial tissue, as I have already told, it forms the inner and outer layers of most of the organs, like the alimentary canal, the liver, kidney, etc. Then it protects the underlying tissue cells. Okay, second, it helps in various functions like respiration. It could help in respiration, excretion and absorption. These are the different functions जिसमें वो help कर सकता है. It will also protect the cells and tissues from drying and from bacterial infection, because it is the outermost and the innermost layer, so it will be protecting it from bacterial infections as well. And the main function another is secretion. Okay, secretion is another important function of the epithelial tissues. Okay, one more thing, it forms the barrier or check post for the entry and exits of materials in and out of any kind of cells or organs. It could be forming a barrier or check post for all the materials. Okay, so therefore epidermis has a very important role in exchange of materials in and out of the cells and tissues. Okay, so with this we know the general structure of the epithelium and the general functions. Let us move to the types. Already I have told you, based on the number of layers they could be simple or compound, but now let us see based on the types of cells present or the shapes of cells present in epithelium, how many kinds of epithelium are there. Okay, the simple epithelium could be classified as, first of all, squamous epithelium, second, cuboidal epithelium, third it could be columnar, and fourth, it is just a modification of columnar epithelium, it could be ciliated columnar, and fifth is the glandular epithelium.
It is also a kind of modified epithelium. Okay. So these are the 5 different kinds of simple epithelium which we could see in any animals. Okay. So within the animals we could see these 5 kinds of epithelium. First of all, the squamous epithelium. Here the shape of the cells is flat. Okay. Flat cells, which means their center is usually lying very close to the base. Okay, like they are having very less width. The cells of this squamous epithelium have a very less width. Okay, and from the above they will be appearing irregularly shaped. जैसे हम लोग अंडा अगर गलती से हाथ से गिर जाए तो कैसे फूट के बिखर जाता है उसका yolk and the nucleus, like that. Similarly, the flat cells appear in the squamous epithelium, just like an arrangement of plates or like an arrangement of tiles on the floor. Okay, so the squamous epithelium is arranged like that. And the location, the squamous epithelium could be found in inner surface of different body organs. Okay, it could be found in the inner surfaces, and also it could be found in the lining of the blood vessels. Blood vessels के lining में भी हम लोग को squamous epithelium देखने को मिलता है, together with that in the lung alveoli. Okay, so these are the locations of squamous epithelium. It could be found in the blood vessels, lungs alveoli, and the inner surface of the organs, different organs. Okay, main function of squamous epithelium is protection of the underlying tissues. This is the main function of the squamous epithelium. Okay, second is our cuboidal epithelium. This cuboidal epithelium are having the cube shaped cells. Okay, the cube shaped cells are present in the cuboidal epithelium, and this also from above surface, if we see, they will be appearing polygonal or irregular, but when sideways we look at them, we will be knowing that the cells are cube shaped. And here the nucleus is centrally located in this kind of cells. Okay, here the nucleus will be centrally located in the cuboidal cells or cuboidal epithelial cells, and they will be also arranged in a lining. जब एक साथ cells lining में रहेंगे, so nucleus भी appear करेगा like to be in a line. And location यहाँ नीचे लिख देते हैं. क्यूबॉइडल का लोकेशन में रहेगा salivary glands, then the pancreatic ducts. Ducts means the pipes through which the pancreatic juice or secretions move, and the nephrons. Okay, they are found in salivary glands, pancreatic ducts, and the nephrons. And their main functions could be as per their location. It could be secretory in functions. Okay, it will be secreting juices. It will be helpful in excretion and absorption. These are the major functions of cuboidal epithelium. The third type is the columnar epithelium. Columnar epithelium, as from the name suggests, the cells will be here column shaped. Column shaped means they will be less in width and more in height. They will be appearing like pillars. Okay, like this. And here also same thing, the nucleus will be arranged in a line, and they will be usually at the base. Nucleus usually base की तरफ ज़्यादा रहते हैं. Okay, this kind of columnar epithelium is located in the intestine. Columnar epithelium is found in the intestine, gallbladder, and stomach. And as per their locations, it is having the similar functions as that of cuboidal epithelium. Okay, secretory functions रहेगा इसका, excretion में भी helpful रहेगा, and absorption में भी ये helpful रहेगा, similar to those of cuboidal epithelium. Okay, now let us see the modifications of the columnar epithelium. How does it modify itself? अगर उसके surface के ऊपर, upper surface के ऊपर small hair-like structures are seen like this, which are called as cilia. If the cilia is present in them, then it is called as ciliated epithelium. Okay, or ciliated columnar epithelium, because their walls, the cell wall from the outer side,
will be having small hair-like projections called the cilia. That's why it's called ciliated epithelium. Okay. Their locations, they could be found in the fallopian tube. They could be found in the fallopian tube and within the linings of our respiratory tract, that is bronchus हो गया, trachea हो गया, वहाँ पे मिलेगा. Okay. And then also they are found in the nephrons. Okay. The main function, actually what happens, the cilia का function mainly होता है movement करवाना. वो that is just like our eyelashes, छोटे छोटे hair like structures होते हैं. वो अपने movements के through they will help in moving things on the surface के ऊपर में जो भी चीज़ रहेंगी वो उनको move करके push करके move करने में help करती है. Okay, so that is the basic functions of ciliated epithelium. And the last kind is the glandular epithelium, which is a very special kind of modification of epithelial cells. What happens, the epithelial cells they will be grouping together themselves. वो अपने आप में grouping करेंगे and specially secretory functions की ओर बढ़ जाएंगे. Okay, such kind of modified epithelium is called a glandular epithelium, जो कि glands की तरह secretory functions रखते हैं. Okay. The cells of the glandular epithelium, they perform the secretion function. Mainly they are found in our digestive glands, like that our salivary glands हो गया. Then digestive tract में digestive enzymes जो release होते हैं, all those are releasing from the glandular epithelium only, which could be present at different locations like stomach and intestine. अलग अलग locations में पाए जा सकते हैं. Okay. Mainly the glands could be of two types. ओके. एक टाइप के ग्लैंड्स होते हैं एक्सोक्राइन ग्लैंड्स, जो अपना सिक्रीशंस डक्ट्स में प्रोड्यूस करते हैं एंड इट इज मूविंग फ्रॉम वन पार्ट ऑफ द अदर पार्ट ऑफ द बॉडी टू द थ्रू द डक्ट्स. दूसरे काइंड के होते हैं एंडोक्राइन ग्लैंड्स. एंडोक्राइन ग्लैंड्स आर डक्टलेस. दे डायरेक्टली बाथ देयर सिक्रेशंस इनटू द बॉडी पार्ट्स. ओके, दे डू नॉट हैव डक्ट्स फॉर कैरिंग देयर सिक्रेशंस. So these are the two kinds of glands. Okay. Basic functions of glandular epithelium is the same. They will be secretory in functions. So this were all about the simple epithelium. Let us know about the compound epithelium. As already told you, compound epithelium could be named differently as stratified or multilaminar. Okay. कंपाउंड एपिथेलियम में एक से ज़्यादा लेयर्स ऑफ सेल्स होते हैं. ओके, व्हेन मोर देन वन लेयर्स ऑफ सेल्स आर प्रेजेंट, देन सच काइंड ऑफ एपिथेलियम इज कॉल्ड एज कंपाउंड एपिथेलियम. द सेल्स आर मल्टी लेयर और स्ट्रेटिफाइड. एज आई टोल्ड, स्ट्रेटा मीन्स डिफरेंट लेयर्स. ओके, इनका भी बेसिक वैसा ही है, बेसमेंट लेयर रहेगा नीचे में एंड उसके ऊपर में बहुत सारे लेयर्स में सेल्स अरेंज होके रहेंगे. एंड इनके टाइप्स में जाएंगे. सबसे पहला है स्ट्रेटिफाइड स्क्वामस एपिथेलियम. सिंपल सा बात है, स्क्वामस स्ट्रेटिफाइड रहेगा, विच मीन्स एक से ज़्यादा लेयर्स ऑफ स्क्वामस एपिथेलियम के सेल्स उसमें देखने को मिलेंगे. दे आर लोकेटेड मेनली इन द इनर लाइनिंग ऑफ आवर डाइजेस्टिव ट्रैक्ट लाइक इसोफेगस एंड द रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट लाइक इन द फेरिंग्स. ओके, इनर लाइनिंग में stratified squamous epithelium देखने को मिलता है. They will be arranged in superficial layers one above the other. Second one is stratified cuboidal. सिंपल है, क्यूबॉइड सेप्स के जो सेल्स होंगे उनका अगर एक से ज़्यादा लेयर है, सुपरफिशियल लेयर्स में अरेंजमेंट है, then that is called stratified cuboidal epithelium. It will be found in the inner lining of our glands like pancreatic and salivary ducts. इनके जो डक्ट्स होते हैं, ग्लैंड्स के जो डक्ट्स होते हैं, उनके इनर लाइनिंग में ये स्ट्रेटिफाइड क्यूबॉइडल एपिथेलियम मिलता है. नेक्स्ट, थर्ड वन इज अ स्पेशल काइंड. इट इज कॉल्ड स्ट्रेटिफाइड केराटिनाइज्ड. स्ट्रेटिफाइड keratinized epithelium.
there's a protein called keratin. Keratin protein is present in this kind of tissues. Okay, stratified keratinized epithelium में केराटिन नाम का एक पर्टिकुलर प्रोटीन है जो पाया जाता है एंड विच इज इनसॉल्युबल इन वाटर. सो कुछ हद तक ये सेल्स को, ये मतलब टिश्यू को वाटर प्रूफ बनाता है, लाइक दैट विच इज प्रेजेंट इन आवर स्किन ऑल्सो. ओके, सो दैट इज स्ट्रेटिफाइड केराटिनाइज्ड epithelium which makes the tissue waterproof due to the presence of keratin only. Okay, it also gives the cell a dark color. Due to the presence of keratin, it will be giving a dark color and it will make the cells dry and scaly. It will make them dry and scaly and it will help in preventing wear and tear. Okay, wear and tear को ये prevent करेगा, किसी भी टाइप के नुकसान से ये बचाएगा. Okay, main located, it is located mainly in the skin and their main function is protecting the underlying tissues from mechanical injuries. As because it is waterproof, so it will be definitely protecting from mechanical injuries. And yes, that's all. It is present in the mainly in the skin. Okay, so this was all about the epithelial tissue. We learned about the kinds of animal tissues and simple epithelial tissue and compound epithelial tissue. This video will be ended here and in the next part of this video animal tissues का second part में हम लोग बाकी के 3 type of animal tissues को discuss करेंगे.